Mae rhywbeth special. Sy'n mi'n diwrnod rhywun peth. Sain Ffagan, un o atyniadau mwyaf poblogaidd Cymru. Mae'r haul yn gwenu. Mae'n denu mwy na 500,000 ohono ni bob blwyddyn. Dyn ni wrth ein bodd yn dod i Sain Ffagan. Mae'n dda ar gyfer y plant, mae'n dda ar gyfer ni. A pha ryfedd, mae'r safle'n gartre i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae'n rhyw daimlad o dawelwch yma. Saving these buildings for the people of Wales. It's the best job in the world. Dros 400,000 o wrthrychau. Hwn yw'r unig un o'i fas sy'n gweithio unrhyw le yn Prydain. A dros 19 erw o erddi syfrdanol. Edrych yn hyfryd. Hyfryd iawn. Yn y gyfres hon, byddwn nhw'n datgelu hanesion unigryw. Straeon personol y bobl oedd yn gweithio. A hel atgofion, dyna pan mae Sain Ffagan yma. Ac yn cael cibolwg ar y corneli cudd. Mae'n gymaint o bethau i ddarganfod fan hyn, pethau newydd o hyd. Si tu hwnt i lyged yr ymwelwyr. Mae'n casgliad nhw yma, yna. Cep fyddwn ni eisiau yna da. Wrth i ni fynd tu ôl i'r llen. Ie, mae hwnna'n gret. Dwi dwlu bod yma. Yn amgueddfa Werin Cymru. Sain Ffagan. Mae gweithio yn Llainfadyn yn un o'r pleserau mwyaf sydd wedi cael yn yr amgueddfa, dwi'n meddwl. Dwi wrth y modd yn dod yma. Mae yn nodweddiadol iawn o ffyddynod o gwmpas ardal Rhostryfan. Mae'r cerrig yn anferth, maen nhw'n drwm cythreilig. Dwi'n gobeithio bydd hwn yn cymryd bore yma. Fi wedi gynnu fe ganodd o weithiau. Mae yna fwg yna, so lle mae yna fwg, mae yna dan. Nid ti'n dechrau clywed e'n craclan yma, gen ti gobeith. Mae Llainfadyn yn dod yn ardal i. Mae gen i frith go plentyn o fynd draw na a gweld gweithwyr yr amgueddfa yn rhifo'r cerrig cyn bod nhw'n symud yma. Gweld y rhifau yma i gyd dros y tŷ. Agorwyd y tŷ yma i'r cyhoedd yn Sain Ffagan yn 1962 ar ei 2 canfed penblwydd. Mae'r dyddiad wedi cael ei gerfio mewn yn hyn 1762, felly mae'r lintel yma uwchben y tân yn wreiddiol. Oedd o wrthi'n bach diddos ofnadwy. Dydych chi'n clywed sŵn storm yna dim byd na gret? Na. A fydda ni gyd rownd y tân yn y gaeaf yn edrych i fyny a gweld y ser. Oedden ni mor hapus yn Llywedyn, da chi'n gweld, oedd o'n braf iawn i ddiwn o pan oedden ni'n blant, de. Oedd hwn ynghlwm mae un o'r chwareli. A mae gennych chi ar y silffennes y cloc wedi cael ei gerfio mas o lechen. Mae'r cwpwr ddoer yma wedi cael ei wneud allan o lechen. A wedyn y lechen yma fan hyn, un darn o lechen anferth sydd yn creu y wal yma fan hyn i gadw'r drafft allan. Oedd siŵr o dwsin o bobl yn byw yma, cadw lodgers. Tu ôl i'r dresel mae gyda chi 2 wely bocs wedi rhoi cefn wrth gefn fel hyn i greu 2 stafell wely bach. A wedyn maen nhw wedi llorio ar ei bennau i greu crogloft i fyny fan'na. Oedd siŵr o bod gwair ar y llawr a bydden nhw jyst yn cael blanced a cysgu o flaen y tân. Oedd e byth yn mynd allan, oedden nhw'n bancio fo dros nos ac yn gadw fe i fynd. Dwi wrth y modd yn gweithio yma achos mae fe jyst fel mynd adre. Eistedd lawr wrth y tân. Mae'n croesi dy feddwl di pwy sydd wedi bod yma, pwy sydd wedi cynnu'r tân yma. Dyna pan mae Sain Ffagan yma. Hel atgofion a hel meddyliau. Hyfryd.
Mae'n ddiwrnod mawr I westy'r Vulcan, yr adeilad diweddara I gyrraedd Sain Ffagan. Wedi 2 blynedd o guddio tu ôl i'w fframyn metal, mae'r sgaffald yn dod lawr o'r diwedd. Ac hefyd, mae'r cynta o'r ffenestri plwm wedi cyrraedd, ar ôl cael ei adnewyddu ac yn barod i'w gosod. Hyn yw'r putty fan hyn, a mae'n llwyd. Dwi'n mixo fe gyda 2 wedyn I trio cael y putty'n edrych tipyn bach fel y led. Quite galed. Needs like one of those pasta things, isn't it? Na fe, barod. Mae'r ffenestri'n fregus ac yn werthfawr, felly mae Clive, nath ymddeol llynedd, yma I gynnig I arbenigedd. So dyma fi, just am y diwrnod heddi, roi law i'r Isaac. Yn gyntaf, ti'n rhoi'r back putty fel bethau, a mae putty yn creu rhyw fath o seal rhwng y pren a'r y gwydyr. Cymryd chydig o'r amser. Mae'n dda I cael Clive nôl, I fi. Mae'n gwneud well job na fi. Yeah. Right te. I eisiau gwydyr nawr. Wel, dyma ni ffenestri stipulite. Mae'n cael ei alw gan bod yn stippled. Mae'n atal chi weld trwy'r ffenest, sydd yn wahanol I ffenestri tafarna heddi, lle mae'r landlordiad am I chi weld mewn i'w dafarn a gweld pawb tu fewn yn mwynhau I temptio chi I fynd mewn. So this is the plan. We know what's going back where, so it all goes back in the right place. So 8 and 7. 8 and 7. 8. All right. Okay. It's bach yn stressful. Any little slip I could crack the glass, so I got to be really quite careful. Okay, 9 and 6. 9 and 6. 9 and 6. Mae'n bron yn 10 shillings. Mae'n hollol pwysig I gwasgu ar y ochr y fframe, nid yn y canol. Does look good. Kind of finishes it off a bit, doesn't it? Gwych. Des I yma I gael pwynt gyda dad, so fi'n cofio lle. A mae'n lyflu dy gweithio fel hyn nawr, yn weld yn dod ymlaen. Yeah, 1, 2, 3. Mi'n edrych ymlaen i gael pwynt yma, ac yn meddwl, a'n cofio fy nad. Yeah? Yeah. That's all right, yeah. Yeah, they look all right? You got it the wrong way. Huh? Okay. It's good to see it come together. Each stage now, windows and doors, and it's starting to look more like the Vulcan as it comes along. Mae diddordeb enfawr yn y Vulcan. Mae'r cyhoedd wastad yn gofyn ar ei ole, ond mae hefyd yn cynrychioli'r holl dyfarnau sydd wedi cael dros Gymru. Wy'n credu bod pobl yn hoffi gweld tafarn yn cael ei ail-greu a'i godi a'i werthfawrogi eto fel tafarn. Heddi, mae Luciana a Juliet o'r tîm garddio ar ei ffordd I un o erddi llai adnabyddus y safle. Mewn cornel fach wrth ymyl melyn wlân esgair moel, mae'r ardd liwio. O, mae hyn braf heddiw. O, ie, dyn ni'n lwcus iawn. Yn y math liwio, dyn ni'n tyfu planhigion I liwio dillad a pethau. So rhaid I ni casglu tansy heddiw, y blodau melyn. I fod yn nodedig am ei ddefnydd fel blodyn lliwio traddodiadol, mae'r tansy gwenwynig wedi cael ei ddefnyddio ers canrifoedd mewn meddyginiaeth lysieuol ac I gadw pryfed mas o'r tŷ. Mae lot wedi mynd drosodd yn barod, ond mae rhaid dwi'n credu bydd yn iawn. Dwi ddim yn credu bod lot o pobl yn sylweddoli bod ar lliwio yma y gwbl. Mae lot o clefydd bach cudd dros y safle I gyd. Gyda'i bwced llawn tansy ffres,
mae Luciana a Juliet ar ei ffordd draw i'r gweithdy, lle mae'r cadwraethydd Penny Hill yn aros i liwio gwlân bydd yn cael ei arddangos yn un o fythynod y safle. Bore da! Bore da! Tansy. Lovely. To get our lovely colour, we have to cut everything up. So, shall we get the pinnies on? Oes ti'n defnyddio blodau acadail? Yes, please. A lot of plants produce wonderful colours. We grow madder and you get these wonderful rusty red colours. A lot of our jeans are still dyed with indigo blue. And then tansy produces lovely yellows. Dwi ddim wedi liwio rhywbeth fel gwlân o blaen, so mae'n nice dysgu sgil newydd. Dŵr. So faint o ddŵr? Just enough to cover. And it's just going to simmer away for about half an hour, and that will draw all the colour out. Hanner awr. Rhoi y tegell ymlaen. So the wool has come from Sain Ffagan's farm. This is one of our rare breeds. So I'm just going to roll it out for you. Wow. Wow. So this is one sheep. Mae'n enfawr. It's lovely. It just so easily spins. Gyda'r tansy wedi ffrwtian ar y tân ers 20 munud, mae'n amser ychwanegu'r gwlân. Ac mae'r effaith i'w weld yn syth. O, mae'n dechrau troi yn felyn yn barod. There you go. Bendigedig. Mae'n edrych fel llw ciw farc. You can actually alter the colour you get out by adding certain chemicals, and in the past it was urine. Oh! Yeah, the urine from a red-headed boy was meant to be the strongest. Oh! Yes. Of course. Yeah. Wel, gallwn ni ond gobeithio bydd hanner awr o liwio gan y tansy yn ddigon. Fi wedi bod yn gweithio yma fel gofalwr am tua 8 mlynedd nawr. Un o'r pethau gorau yn gweithio fan hyn ydy dod i nabod y safle a ffeindio allan am yr holl pethau diddorol sydd ym mhob twll a chornel. Mae ymwelwyr yn dod allan o'r twnnel ac yn cerdded ar hyd yr hodfa binwydd neu'r Pine Walk. Da ni lawr ar bwys y felyn mlaen fan hyn ar arddangosfa pysgota. Hwn oedd pwll nofio yr teulu Windsor Clive. Nhw oedd bu'r castell yn y cyfnod Victoraidd i fewn i'r 20th ganrif. O'n nhw'n treulio diwedd yr haf, poeth iawn fan hyn, yn joio bod allan yn byd natur. A yna hanesion oedd y teulu yn arfer nofio yn y llynnoedd ger y castell. So yn 1913, nath nhw brynu dan y matir ac adeiladu pwll nofio ffurfiol concret oedd yn gwellad mawr iddyn nhw. Naill ochr o pwll nofio nath y teulu greu terasau. Oedd yna grisiau, glaswell hanner crwn yn yr steil arts and crafts. A nath y teulu plannu coed Mediterraneaidd i creu naws neis er mwyn ymlacio dan pan o'n nhw wedi dod allan o'r pwll. Mae ochr y castell wedi bod yn ardd hanesyddol ers yr oes Elizabethaidd. Ar hyn o bryd, dydy pen pella y gerddi'r castell, sy'n gerddi'r enw Ilex Grove. Falle mae ymwelwyr wedi sylwi ar y gysiau yma sy'n mynd i nunlle ar hyn o bryd, ond ers talwm hwn oedd neuaddleddau yr ystad. Oedd y pentrefwyr yn dod i gael dawnsiau a yn ystod yr Rhyfel Byd Cyntaf nath yr adeilad yma cael ei troi'n ysbyty Red Cross. A daeth sawl morwyn o'r castell i weithio fan hyn fel nyrsys. A mae yna lluniau o'r milwyr a'r nyrsys yn y gardd Eidalydd yn joio'r haul ac yn gwella wedi'r rhyfel. Yn anffodus nath yr adeilad losgi lawr yn 1956. A nawr does dim byd yn bodoli tu ôl i'r wal yma heblaw tai modern. Mae yna un cornel bach arall lle mae greiddiau teulu Windsor Clive yn rhedeg yn ddwfn iawn. O'n i ddim yn rhy bell o twnnel fan hyn, ond ni mewn cornel cudd iawn o'r gerddi. Dyma mynwent anifeiliaid anwes y teulu Windsor Clive. Oedd Lady Plymouth, Lady Gay Plymouth, yn hoff iawn o anifeiliaid. Oedd hi'n llysieuwr hefyd, oedd yn eitha anghyffredin yn y cyfnod Victoraidd. A hoff cwn hi oedd Dachshunds, oedd gen i llwyth o nhw. A dyma lle nath hi claddu nhw pan nath nhw farw. Fan hyn mae Pixie.
Mae Bryn yn y canol, Bryn efo I dot nid Y. Fi am eta, achos oedd yna cysylltiad y mawr rhwng y teulu a'r Eidal. Wedyn reit o'r diwedd mae Wolfram. Enw ffansi iawn y gyfrdasiwn. Ond o'n nhw'n teulu crand iawn. Mae gen I diddordeb mawr yn hanes a hanes gerddi, a mae yna gymaint o bethau I ddarganfod fan hyn, bethau newydd o hyd. Mae safle Sain Ffagan yn cynnig rhywbeth I bobl o bob oedran. Ond mae yna un adeilad sy'n ffefryn gan bawb, y plant bach a'r plant mawr. Pryd mae plant bach yn dod mewn excitement a maen nhw'n eisiau pob losin. Dydd brysur ni'n cael dros 800 o pobl dod mewn non-stop. Mae rhaid dod i'r siop lotions, ddim yn gallu cerdded heibio'r lle. Rhai plant yn dod mewn a gweud freebies, samples. A til yma, mae plant yn gallu chwarae rownd gyda fe, so mae'n gweithio. Hoff lotion fi o siop lotion y Frizzy Cooks. Y lotion most popular gyda ni yw probably mynd I bod y cola cubes yma, neu y rhubarb and custards, a probably y clove balls. Ond fi ddim hoffi nhw. Dolly mixtures. Mae'n neis I gweld pobl dod mewn, pobl yn hapus, mae'n neis. Childhood memories, rai o losin maen nhw'n ddim wedi gweld am blynyddoedd. Mae yn fel big kid shop. Mae yn neis I gweld hynna. A sôn am blant mawr, mae'n amser cinio I Tom ac Isaac o'r tîm adeiladu. A be gwell na llond bol o siwgr. Gawn ni losin ysgwch yma? Ie, beth ni eisiau? Bullseye, please, Gareth. Ac mae Tom yn bachu ar bob cyfle I ddysgu mwy o iaith y nefoedd. So how do you say bullseyes in Welsh then? Llygaid tarw. Llygaid? Llygaid. Llygaid tarw. That's good. Do you think your Welsh is improving, Tom? Yes. Mini Sarables as well, please. Peli bach sir. Peli bach sir. Tutti frutti? Just tutti frutti. Tutti frutti? Yeah. That's easy. I like that. That's my favourite one. Got any pineapple chunks? Look golden to me, yeah. Isaac. Do you remember what golden is? Yes. What is it? R. R. Air. R. That's it. R. Losin air. Losin R. I. I. R. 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 Let's make it stop. I'm gonna cry. R. Come on. I said it right. Yeah, thank you. R. Losin R. Air. R. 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 Oh dear. R. That's it. R. Nôl yn y gweithdy, mae'r sosban fawr di gorffen berwi yng nghegin penny. Oh, wow! Melon! Rhyw hyfryd. Hyfryd iawn. Ar ôl 20 munud. It'll just be washed and then laid out to dry. And then it'll be ready for spinning. Brilliant. Dyn ni'n edrych ymlaen. Mae'r dechneg hynafol o nyddu gwlân gydag olwyn yn ymestyn nôl dros 1000 o flynyddoedd. Draw it back and you can see it spinning. Ac yn ôl y sôn, mae e dipyn yn anoddach na mae'n edrych. Dwi'n trio. Okay. Basically, so you've got to remember to do that with your hands, and then at the same time, with your foot. Wow. Rotate that. Okay, that's a challenge. Beth yw challenge yn Gymraeg? That's it, back here. Mae hwn yn sialens mawr. That's it. Ooh. Hey, that's it. Mae'n edrych yn anodd iawn, defnyddio dy law a dy droed ar yr un pryd. That's it. Well done. Juliet, tro ti. O, jyst rhaid I mi wneud. Dwi'n rhy hen I dysgu pethau newydd. Just hold there. Does dim syniad beth dwi'n wneud yma.
No. No. Keep. Gweitha ambell damwain a sawl ffit o chwerthin, daw ryw fath o siap ar Juliet. That's it. Dwi'n mynd adre nawr I wneud siwmper. Took me 2 years for a pair of socks. Wedi ddatgymalu yn 2012 yng Nghaerdydd, mae'r gwaith o atgyfodi gwesty'r Vulcan wedi bod yn llafur cariad i'r tîm adeiladu ers 4 blynedd. Bu rhaid ailosod pob bricsen a charreg. You're not the best stone to build with, so I'll send a try us like, you know. Adnewyddu fframer ffenestri. Mae'n hollol pwysig I cadw ffenestri yn roeddiol. Ac ail greu'r ffasad teils ar wyneb yr adeilad. They could all pop and crack and everything else, but I hope they don't. Wedi ail adeiladu'r simneiau addurniadol. Really fiddly, ond really joio fe. A gosod llechi newydd Cymreig ar y to. They should last 100 years or so, 200 years, hopefully. Mae'r ychwanegiad o balmant cerrig a'r rhan fwyaf o'r ffenestri yn datgelu mawredd y strwythur Victorianaidd, yn union fel yr oedd ym 1915. Fel gwelwch chi, ni wedi dod mlaen wir yn dda. Mae'n brofiad gwych gallu adeiladu tafarn. Y peth unigryw am yr adeilad yma yw bydd y cyhoedd a fi yn gallu ddefnyddio fe. Ni'n gobeithio gallu tynnu'r peint cyntaf rhywbryd fel Gwanwyn 2024. Nawr bod y ffenestri ar drysau yn ei lle, mae modd ni gychwyn ar gwaith mewnol, fel rendro a plastro, a wedyn chwilio am yr oll fittings I angen, fel llefydd tân er enghraifft. Dewis lino ar y llawr, dewis lliw o waliau, dado rails, picture rails. So un o'r camau nesaf I fi, a wy'n edrych mlaen ato, I mynd rownd tafarnau Caerdydd I wneud gwaith ymchwil, ac I weld pa fittings sydd wedi goroesi o'r cyfnod, a gweld beth ni gopio a roi fan hyn. Looking better than I thought it would, to be honest. When I was doing the tiling, everything is close up, and this is the first chance, really, I've had to stand back and have a good look at it without the scaffolding in the way and everything. I'm really proud. Mae da lot o bethau I wneud, ond mae'r tu fas yn edrych yn lyflu. Dwi'n hapus iawn gyda ffenestri, ond dwi'n edrych ymlaen I weld y holl beth wedi gorffen. Proud of it. The attention to detail, it's looking really good. Looking forward to our first pint. When we took it down, I had the actual last pint that was poured. So when it comes to opening, I'll be pushing my way in front of the queue. Mae cyfle gwych dyn ni yn Sain Ffagan. Jyst un man arall ydych chi'n gallu achub adeiladau pryn a'i ailgodi nhw a dod â'r hanes yn fyw fel bod y cyhoedd yn gallu ymrwymo ei hun yn y gorffennol. Dyma'r wobr ar ddiwedd yr anturff mawr yma.